Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siruntuki si pemeng sesureng ri acara tasawuf versi baca-baca iya memeng napesse pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Mamuareki pada engka maneng nalaki ajappa-jappang tentunna addisi-disingeng sininna silessurekku engkae maneng marengkalinga ku Lisa Ridwan Channel. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Dan tak lupa to buat sininna silessurekku iya pura subscribe Lisa Ridwan Channel atau nabagikangngi, share i, atau tentunya like, iye tentunna ku Facebookna, WhatsAppna, Instagram. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Semoga Lisa Ridwan Channel bisa berkembang dan maju ke depannya dan lebih jaya lagi. Saya ucapkan banyak terima kasih buat subscriber saya. Dan tak lupa juga buat para pendatang baru, ya, jangan lupa subscribe Lisa Ridwan Channel tentunya, karena subscribe itu gratis. Saya ucapkan banyak terima kasih yang baru bergabung, dan tentunya jangan lupa bagikan ke Facebook Anda, like, share tentunya ke WhatsApp atau dan juga Instagram Anda. Dan tentunya saya ucapkan banyak-banyak terima kasih buat semuanya. Dan tak lupa to buat sininna silessurekku engkae maneng marengkalinga ku Lisa Ridwan Channel 65, tak lupa to buat donatur mau menyumbang di Lisa Ridwan Channel Peduli, nasaba makkukkue silessurengnge iye kereng lasa-lasa makalalengnge. Dan tentunna buat teman-teman yang mau bergabung di Lisa Ridwan Channel Peduli, ya, karena kami akan membagikan beberapa masker, ya, kami butuh dana juga dari teman-teman kalau ada yang sukarela memberikan dananya buat kami untuk pembagian masker gratis kepada teman-teman kita yang membutuhkannya, tentunya kuede, tentunya ri kampung-kampung silessureng, ya, terima kasih. Dan tentunya buat Anda yang mau masuk di Lisa Ridwan Channel 65 Peduli, kirimkan ke nomor rekening yang kami gunakan, Lisa Ridwan Channel 65 Peduli, ya, di nomor rekening atas nama Lilik Susanti, Bank BRI, di nomor rekening 48810101365653 7. Pakkoling pemeng silessureng di 48810101365653 7. Jadi tentunya buat donatur-donatur atau rekan-rekan, ya, teman-teman silessurekku, sumpung ogi elo mabbantuki untuk pelaksanaannya, ya, saya ucapkan banyak terima kasih. Nasaba pole ku idi maneng itu lebbi-lebbinna dalleta nengka tasumbang lokku Lisa Ridwan Channel 65 Peduli, mamuare mabbarakka maneng silessureng. Tentunna untuk baca-baca silowalaki silessureng. Iyanaritu baca-baca pappallawa lasa sai. Iya makkukkuena kennai maneng silessureng, iyanatu riaseng bangsana maneng corona. Iya, nasaba iyaro lasae mawatang pabburana, mamuareki napabbarakka pole ku bacae memeng iya ripake tentunna riakkegunangngi iya tentu silessureng. Jadi tapadeceng teppe'ta silessureng, tapassi mata jaru teppe'ta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engkana jajingki tellai baca-baca silessureng. Ba pole ku tomi tu pa mappasanre, tentunna iyatu mappajaji, mappalasa, iyato mappappaja, nasaba pole ku alena maneng mitu napolei, nasaba alena metto pancaji, alena to mancuru'i. Jadi tapadeceng teppe'ta silessureng, tapassi mata jaru teppe'ta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engkana jajingki tellai baca-baca silessureng. Jadi tentunna untuk baca-baca ede, iyanaritu pappellawa lasa sai, iya tentunna lokkulei ipake silessureng. Ya pertama-tama, ya tatarek nappase'ta ketellu, nappa, iya, nappa tabaca surah Al-Kafirun, baru surah Al-Ikhlas, nappa surah Al-Falaq, nappa surah An-Nas. Ye, nakko purani tabaca ro silessureng, nappa tabaca he. Makkeda, "Bismillahirrahmanirrahim. La haula quwata illa billah. Api tettong ri watakkaleku, anging roko ri watakkaleku, uwai suju ri watakkaleku, tana tudang ri watakkaleku. Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala mappejeppuika, e arase, pallebbai teddummu, muteddungika pole lasa sai, lasa tenrita, lasa koronae, lasa pole setangnge, usalama karena Allah Subhanahu wa Ta'ala pakkatennikku. Pappasanrekku, alepu wala salipu, bessi ulaweng pappatahang, Allah Subhanahu wa Ta'ala pabbarakka karena la ilaha illallah kun fayakun." Jadi iyanaro silessureng, untuk tentunna upakkoling pe bacana silessureng, makkeda bacana silessureng, "Bismillahirrahmanirrahim. La haula quwata illa billah. Api tettong ri watakkaleku, anging roko ri watakkaleku, uwai suju ri watakkaleku, tana tudang ri watakkaleku. Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala majeppuika, E arase', pallebbai teddummu, muteddungika pole lasa sai, lasa tenrita, lasa koronae, lasa pole setangnge, usalama karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, pakkatennikku, pappasanre'ku, alepu wala salipu, bessi ulaweng pattahang Allah Subhanahu wa Ta'ala pabbarakka, karena la ilaha illallah, kun fayakun. Iyanaro sessureng, untuk tentunna iye baca-baca pertama sessureng, iya, iya keduana mamare toki pabbarakka, ki matinro tabaca sessurengnge, pura tabaca kalimat syahadat, ko loki matinro. Tentunna tatarik nappase' takatellu sessureng, napada-pada paringeratta, tapassi mata jari lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nangkana jaji kita baca-baca sessureng. Nappa tabaca sessureng makkeda bacana, Bismillahirrahmanirrahim. Alepu tuona Allah Ta'ala, wala pabbarakka, pabbura lasa-lasa tenritae, lasa setangnge, lasa mappabbittau'e, lapaleng la ilaha illallah, pangancuru lasa ri laleng, lasa ri saliweng, wala pabbura karena la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Jadi, pakkoli pemeng bacana sessureng, mamuareki pada engka maneng pabbarakka pole Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iyana ko loki matinro sessurengnge, iyana tabaca sessurengnge, nappa tatarik nappase' takatellu. Jadi, ku purani tatarik akatellu, iya tabacani kalimat syahadat. Pura tabaca kalimat syahadat, nappa tabaca sessurengnge. Makkeda, Bismillahirrahmanirrahim. Alepu tuona Allah Ta'ala, wala pabbarakka, pabbura lasa-lasa tenritae, lasa setangnge, lasa mappabbittau'e, lapaleng la ilaha illallah, pangancuru lasa ri laleng, lasa ri saliweng, wala pabbura karena la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Jadi, iyanaro dua baca-baca sessureng walaki, mamuareki pada engkana pabbarakka pole Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nangka maneng muki nalanga disi-disingeng. Tentunna bua sessurekku iya makkegunangngi. Jadi, passeddi teppe'ta sessureng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, aja sessureng tamatau nasaba pasanre ri Puangnge, nasaba iyatu toto, dalle, amatengeng, Puangnge maneng pattentui, aja tamatau kulasae sessureng, nasaba nanigi-nigi tau matau kulasae berarti de'gaga teppe'na lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sining sessurekku engkae marengkalinga ku Lisa Ridwan Channel, mamuareki sessureng engkana pabbarakka pole Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, engka manekki nala jappa-jappang, mamuareki pada nabarakkaki tellae baca-baca sessureng, nasaba pole kumitu teppe'ta nangka yaseng tellae jaji, nasaba nakko de'ga teppe'na te sessureng, de'gaga gunana tellae baca-baca. Nasaba namuni tu aga ko de'ga teppe', de'ga jaji. Nah, jadi upasaki maneng sessureng-sessurekku, iya seluruh subscriber saya yang ada di Lisa Ridwan Channel 65, saya ucapkan, iya passeddi manengngi sessureng teppe'ta, mamuareki pada engkana pabbarakka nawedding ilaloi iya lasa makalallaingnge. Dan tentunna buat sessurekku engkae maneng marengkalinga atau menonton ku Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih yang sudah subscribe, terutamanya buat seluruh subscriber saya, ya, saya ucapkan banyak terima kasih karena dari Anda kami bisa besar dan juga maju ke depan dan tentunya lebih berjaya tentunya bersama Lisa Ridwan Channel 65. Dan tak lupa to buat subscriber baru, ya, saya ucapkan juga banyak-banyak terima kasih buat subscriber baru yang sudah bergabung di Lisa Ridwan Channel 65, mamuareki sessureng, napabbarakka manekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, tentunya buat teman-teman semua dan juga yang mau masuk di donatur kembali di Lisa Ridwan Channel, ya, kami sudah sebutkan, ya, nomor rekening yang kami gunakan di depan. Ya, mamuareki sessurekku, iyaro pada massumbangnge, malleppi-leppi dalle'ta sessureng nalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nengka maneng nalaki ajjappa-jappa ngaseha-sehakeng dan tentunna pada engka manekki nala disi-disingeng narapi matti. Dan tentunna buat sessurekku iya maneng engka marengkalinga ku Lisa Ridwan Channel, terutamana buat teman-teman, dan juga iya, yang mau berkomentar silakan komen di kolom komentar yang kami gunakan di bawah. Mudah-mudahan ya, tapi komentar makkiade sessureng atau sopangnge atau tentunna ada kritikan-kritikan ya silahkan. Yang penting makkiade massessureng untuk kebaikan dan kejayaan Lisa Ridwan Channel lebih ke depannya. Dan tentunya saya selaku Admin juga mengucapkan banyak-banyak terima kasih dan lebih dan kurangnya dampe-dampekki silessureng mappammula cappa gemme lettu cappa aje, nasaba to biasa mi. Iyamitu lebbie yang mempunyai segala-galanya, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya idi mappalettu mi silessureng, rapami engkaki makkue, nasaba pole kumanengmi Puangnge nangka yaseng tella jaji. Dan melo dampekka paimeng silessureng, ada paccappureng tentu pole kuria sebagai admin yang mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Ucapan terakhir daripada saya, assalamualaikum warahmatullahi.